pengen punya joran cakep, enteng, tapi budget ngepas? Coba deh, kalian lirik joran pancing ini. Kenalin nih, joran spinning pusaka Weshi. Joran ini udah dibekali dengan material karbon holo, yang tentunya enteng buat kegiatan mancingmu cuy. Gak hanya itu, joran ini juga udah punya tampilan yang cakep banget. Jadi nggak bikin mata sepet. Joran ini juga udah dual section. Jadi udah ringkes kalau dibawa kemana-mana. Kalau kalian mau, bisa klik keranjang kuning, atau klik link di bio aja. Jangan lupa, CO jorannya di Surapancing ya cuy. Karena Surapancing, tempat cari alat pancing yang pas buat kamu.